Así se ve tu cara cuando aprietas los dientes, aunque no te des cuenta. Tensión mandibular, dientes apretados, cara rígida, mandíbula contraída, dientes en contacto y tu sistema nervioso está alerta. Ahora mira lo que pasa cuando la relajas correctamente. Dientes separados, lengua en la posición correcta, músculos relajados. Esto no es solo estética, es reprogramar tu sistema para eliminar tensión, dolor y bruxismo desde la causa. Si sientes dolor, tensión o aprietas los dientes, escribe mandíbula y te explico cómo empezar. O agenda una evaluación y deja de apretar sin darte cuenta.